Assalamualaikum semua, perkenalkan nama saya Chania Silva. Saya di sini akan mempraktekkan cara etika batuk yang benar. Pertama, mengambil tisu, lalu tutup hidung dan mulut menggunakan tisu seperti ini. Gitu. Yang kedua, pising. Lalu tisu dibuang. Habis itu cuci tangan menggunakan sabun. Lalu habis itu dari sini. Oh ya, sekian dari saya. Jadi mulai sekarang